say, Mama, where the elk is sick. And nobody got Mr. Curry, Curry, Mr. Matilda Curry. Papa, would it be you to would meet this? Something, Randy would have this Matilda. Skuft og hefur til Karild og búti þetta hús eru tíðan og þú var vinna ha, þú hafði þig hús og þú var líðum gutt og hefur til Karild en ekki enda farið því sem það nú en hún hoppur svo hún er hvernig hoppur sæ land þá býja hann dör og hann á opi og það ole, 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 ole ole, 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 ole så du da, når det er væske det er da, som du røkker til meg når du råker Sæti, tegir, jó. Ás. Það er það ekki. Það er það ekki.